Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Юлия Елисеевна Анисимова. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкарти Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе хисепленекен вуннӑмӗш шкул вӗрентекенӗ. Чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫре эсир 28 ҫул вӑй хуратӑр. Юлия Елисеевна питӗ пысӑк тӳпе хывнӑ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем, ӑстасем шухӑшласа кӑларатӑр. Нумаях пулмасть эсир Тӗмен тӑрӑхне те ҫаврӑнса килтӗр. Мӗн тӗллевпе, камсем патне ҫакна ыйтса пӗлесшӗн эпир сирӗнтен. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн 15-иккӗмӗш, 22-мӗшӗсенче Тюмень облаҫӗн чӑвашӗсене пӗрлештерсе тӑракан тӑван ассоциаци пирӗн пӗрремӗш профессор Николай Васильевич Никольский 140 ҫул ҫитнине халалланӑ тата Иван Яковлевич Яковлев 170 ҫул тултарнине халалланӑ тӗлпулу. Тӗлпулу пулчӗ. Вӗсем ӗнтӗ вӗсен ячӗпе ҫак пирӗн сумлӑ ҫынсене халалласа чӑваш чӗлхи кунӗсем ирттерчӗҫ. Унта камсем кайнӑ ыйтам-ха чӑн малтан? Эпир Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ пайташӗсем Геронтий Лукьянович Никифоров тата эпӗ кайрӑмӑр унта. Кунта ӗнтӗ пире ҫакна йӗркелесе яраканни тӑван ассоциаци пӗрлешӗвӗн президенчӗ Ираида Николаевна Маслова. Эпир вӗсемпе чӑнах та ҫак йӑхташӑмӑрсемпе чӑваш чӗлхи кунӗсене питӗ хастар хутшӑнтӑмӑр. Мӗн турӑр эсир унта? Уроксем лартрӑр-и? Уҫӑ пулчӗҫ-и вӗсем? Ҫитнӗ кунах ӗнтӗ нарӑсӑн 15-мӗшӗнче эпир унта Анат Тавда районӗн Канаш ялӗ пур. Кунта ӗнтӗ чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Нумайӑн-и? Нумайӑн вӗсем. Мӗншӗн тесен эпир шкулта пултӑмӑр. Ҫав кун ӗнтӗ кунта пӗрремӗш кунӗ ӗнтӗ, паллах, Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ ҫавра сӗтел пулчӗ. Ҫак ҫавра сӗтелте эпир хутшӑнтӑмӑр. Кунта ӗнтӗ вӗсен теми ҫакӑн пекрех пулчӗ. Нумай культурӑллӑ обществӑра чӑваш чӗлхипе культурине сыхласа хӑварасси. Ку ҫавра сӗтеле нумайӑшӗ тухса калаҫрӗҫ, пухӑнма та кунта нумайӑн пухӑннӑ. Калӑпӑр, тӗслӗхрен? Эпир ӗнтӗ кунта Тюменьте те чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Ираида Николаевна йӗркеленипе кунта ҫак ҫак тӑван пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем, ансамблӗ, ашшӗ-амӑшӗсем тата ачасем те пирӗнпе пӗрле пулчӗҫ. Ачасем те пурччӗ. Ачасем те пулчӗҫ. Чи малтанах эпир унта мӗн ҫинчен калаҫрӑмӑр ҫавра сӗтелте. Хамӑр конгресс ҫинчен кӗскен каласа патӑмӑр. Кӑҫал вӗт Чӑваш наци конгресӗн халӑхсен наци пуянлӑхӗ, Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗ Раҫҫей Федерацийӗн президенчӗн грантне тивӗҫнине каласа патӑмӑр. Тата кунта ӗнтӗ эпир мӗн палӑртрӑмӑр-ха? Ҫак уява вӗсем чӑваш чӗлхи кунӗсене пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунӗ умӗн ирттернине пӗлтерӗшлӗ тата пахалӑхлӑ пулнине палӑртрӑмӑр. Ӗҫлӗ калаҫура Канаш шкулӗн директорӗ Фарида Бакиева, Анат Тавда районӗн вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Ирина Рокина, ял халӑхӗ, Канаш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Любовь Иванова тата чӑвашсен тӑван пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, президенчӗ тетпӗр ӗнтӗ эпир, Ираида Маслова пулчӗ. Унта вӗрентекенӗсем каларӑм ӗнтӗ, ачасем пайташӗсем. Тухса калаҫакансем кунта Канаш шкулӗ хӑйне майлӑ культура центрӗ, ӑна чӑвашлӑх управҫи тесе каларӗҫ ӗнтӗ. Чӑнах та кунта чӑваш культурине ҫӳллӗ шайра тытса пыраҫҫӗ. Мӗнре палӑрать вӑл? Мария Зайцева текен вӗрентекен чӑваш чӗлхипе вӗрентет, ачасемпе уҫӑ урок кӑтартрӗ. Уҫӑ урокӗ питӗ лайӑх иртрӗ. Ачасене ҫак урокра ӗнтӗ шырав мелӗсемпе усӑ курчӗ вӑл, юрӑ-ташӑ урлӑ, ҫавӑн пекех тата вӑйӑ мелӗсемпе усӑ курчӗ. Ачисем, паллах, пирӗн пекех калаҫсах калаҫаймаҫҫӗ, пурпӗрех вӑл мӗн кӑтартнине ӳкерчӗксемпе ачасем ҫавсене веҫех лайӑх кӑсӑкланса ӑша хываҫҫӗ. Хуравларӗҫ. Кӑмӑллӑ, пӑхма кӑмӑллӑ пулчӗ. Юлия Елисеевна, эпӗ лансах ҫитереймерӗм-ха. Тӑван вырӑнтан аякра пулнине кура мар, пирӗншӗн тӑван лекекен чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ Тӗменте пурӑнакансем. Вӗсем хушма пӗлӳпе килеҫҫӗ ӑна е ахаль урок шайӗнче ӑна вӗсем ӑша хываҫҫӗ? Ялӗнче чӑвашсем питӗ нумай, учителӗсем те эпир калаҫрӑмӑр та кунта ӗнтӗ ку шкулта. Эсир пурте чӑвашсем пухӑннӑ пуль кунта тетпӗр ӗнтӗ. Ну, вӗсем унта мӗнле лекнӗ? Пуртех те мар. Директор тутар акӑ, питӗ туслӑ, питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ калаҫать. Ыттисемпе нумайӑшӗнпе калаҫрӑмӑр, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Мӗнле пырса лекнӗ унта вӗсем? Малтан вӗт-ха эпир вӗреннӗ чухне направленипе яратчӗҫ ӗҫлеме. Ҫав направленипе ан та ӗнтӗ хӗрсем вӑл вӑхӑтра. та ҫавӑн пек вӗсем ҫавӑнта юлнӑ. Ҫимленсе юлнӑ, хунавланса юлнӑ. Тата ҫав ҫавра сӗтелте ачасем тухса калаҫни тӗлӗнтерчӗ. Вӗсем хӑйсем проектсем тунӑ, хӑйсен аслашшӗ-асламӑшӗсене тупнӑ, вӗсем наукӑпа практика ӗҫӗ туса ирттернӗ. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑнтарнӑ пурне те. Апла пулсассӑн аякра пулнине кура мар, чӑваш юнӗ вӗсенче тапать-ха. Тапать, вӗресе тӑрать вӗсен. Тата кунта мӗн пулчӗ ӗнтӗ, тепӗр вӗрентекен, пуҫламӑш класс вӗрентекенӗ Татьяна Воробьева. Кун пеккине эпӗ курманччӗ чӑнах та. Вара вӗсем ӗнтӗ вӑл чӑн малтан ӗнтӗ хӑй те тухса калаҫрӗ. Халӑх сӑмахлӑхне, хамӑр чӑваш халӑх сӑмахлӑхне упрасси пирки калаҫрӗ. Вара ӗнтӗ ачасене доска ҫавӑнта кӑларса арҫын ачи, хӗр ачи шӑхлич ансамбль пур. Ҫав ачасем, унта арҫын ачи те, хӗр ачи те пур. Ӳсӗпе те вӗсен ӗнтӗ тӗрлӗрен. Ҫавсем пурте шӑхличсем туса ҫавӑнта чӑваш юррине шӑхличӗпе илемлӗ каланине эпир вот ҫав пире тыткӑн, киленсе тӑнӑмӑр тыткӑнларӗ. Шӑхличӗсене хӑйсем тӑваҫҫӗ тата. Юлия Елисеевна, ҫухрӑмсене кура мар, тӑван вырӑнтан, тӑван тымартан аякра пулнине кура мар, тӑван чӗлхеме пуплеме майсем пур апла пулсассӑн. Кунта пуҫарӑвӗ камӑн-ши чӑн малтан? Ашшӗ-амӑшӗн, кунтан хунавланса кайнӑ ашшӗ-амӑшӗн е вӗрентекенсен? Кунта пурин те пур тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшӗсем хӑшӗсен ӗнтӗ асламӑшӗ кукамайӗсем пынӑ ӗнтӗ унта. Вӗсем калаҫҫӗ, хамӑр чӗлхене ҫухатас килмест, кӑштах та пулин вӗренччӗр, асанне-асатте теме те вӗренччӗр тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫав юрӑсене те пирӗн халӑх сӑмахлӑхне ҫухатас килмест теҫҫӗ вӗсем ӗнтӗ. Тата мӗнле, кунтан миҫе ҫухрӑмра вӗт-ха вӗсем чӑваш ҫи-пуҫӗсемпе костюмӗсем арҫын ачасен те, хӗр ачасен те ну питӗ илемлӗ, пӑхма кӑмӑллӑ, чун савӑнать. Юлия Елисеевна, апла пулсассӑн тӑван чӗлхене вӗренсе юлас тесессӗн пупленисӗр пуҫне ташламалла, юрламалла, пусмӑрламасӑр ирӗклӗн йышӑнма майсем пирӗн пур, ҫителӗклӗ. Ҫакна тата ташӑ ансамблӗсем те ҫирӗплетсе пама пултараҫ ӗнтӗ. Тӗрӗс, чӑнах та ӗнтӗ. Тата эпир аслӑрах ӳсӗмри ҫынсене те куртӑмӑр. Чӑваш ҫи-пуҫӗсемпе пурте, арҫынни те пур, хӗрарӑмӗ те пур. Вӗсем унта иккен, вӗсем Тантӑш ятлӑ ансамбль туса янӑ. Кунта каллех вӗсем чӑваш юррисене шӑрантарни тыткӑнлать. Арҫынни те пур, купӑс калаканни те пур. Вӗсем хӑйсем те калаҫҫӗ, килте ларас килмест, мероприяти ирттернӗ чухне пирӗн часрах тухса юрлас килет. Пире вӗсем ӗнтӗ хӑйсен тӑванӗсене йышӑннӑ пек йышӑнаҫҫӗ. Килсе ҫӳреме сӗнеҫҫӗ, вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Эсир питӗ пысӑк хавхаланупа каласа паратӑр. Кунта пурӑнакан чӑвашсем вӗсенчен мӗн уҫласа вӗренмелли илсе килтӗр эсир? Тӗрӗссипе каласан, эпир хамӑр вӗрентме кайнӑ ӗнтӗ. Анчах та эпир вӗсенчен вӗренсе килтӗмӗр. Ку та питӗ лайӑх. Ӗмӗр пурӑннӑ, ӗмӗр вӗрентеҫҫӗ. Унти тӳре-шара вӗсене питӗ пулӑшса тӑрать. Вӗренӳ енӗпе те ҫак облаҫ, Тюмень облаҫӗнче мероприятисем ирттерессине те яланах хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ, пӗрмаях пулӑшаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ вӗсем. Унта пурӑнакан чӑвашсем аппалантарса параҫҫӗ. Апла пулсассӑн хӑйсенчен тапса тухнӑ вӑй-хӑвала вӗсене кӑшӑлласа илме пултаракан тӳре-шара тӳпи те питӗ пысӑк кунта. Ҫапла. Юлия Елисеевна, паянхи калаҫушӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир пирӗнте хавхалану туйӑмне ҫеҫ ҫуратрӑр. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Пӗчӗк тумла та вӑл чула шӑтарать. Эсир вара Тахҫан пӗрре суйланӑ, тӳрӗ ҫултан пӑрӑнмасӑр, тӑван халӑха сутмасӑр паянхи кун та ҫапла тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлени пире, ыттисене тӗслӗх парать. Аякра пурӑнакан чӑвашсемшӗн те ҫак тӗслӗх пултӑрччӗ. Вӗсенчен те эпир вӗренсе пырӑпӑр. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретӗп. Тӗплӗ калаҫӑва паян манпа пӗрле тӑсаканӗ Юлия Елисеевна Анисимова пулчӗ. Шупашкарти Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе хисепленекен вуннӑмӗш шкулта тӑван чӗлхене вӗрентекенӗ. Ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.